Oke, teman-teman, kali ini kita bakal gambar ini ya. Oke, pertama kita masukkan dulu ketentuan dari soalnya. Oke, pertama kita masukkan equation. Ini A-nya 115. Kemudian B-nya 104. Dan kemudian C-nya adalah 23. Oke, untuk selanjutnya kita akan buat depannya dulu. Kita akan buat atasnya. Kita pilih top plane, sketch. Pertama kita pilih ini, salah aja. Kemudian kita kasih ukuran. Di ketentuan soal itu B ya. Oke, kita kasih 9 B. Kemudian untuk sampingnya kita kasih B juga. Kemudian kita extrude. Sini kita pilih panjangnya, tingginya. Tingginya di sini adalah A. Kita pilih A. Oke. Sorry, kita di sini pilih midplane. Oke. Sudah seperti ini. Kita akan buat yang sisi samping ini. Oke. Nah, ini langsung aja kita sketch. Kita pilihnya front plane. Oke. Ini langsung kita ambil line. Oke. Sementara kita kayak gini dulu. Kemudian kita smart dimension. Karena di sini sudutnya C, berarti kita bikin sudut C. Tarik sini, C, ke variable C. Oke. Oke. Udah gini, kita tinggal mirror entities. Garisnya adalah ini. Lalu untuk mirror both, kita pilih garis itu. Oke. Kemudian, sudah seperti ini, langsung aja kita extrude cut. Ini kita pilih circle,
dan kita pilih oke. Oke. Nah, jika sudah satu sisi seperti ini, karena di ketentuan gambar itu adalah semuanya, selanjutnya kita akan pilih linear pattern, terus circular pattern. Nah, untuk fitur yang ingin kita ini kan adalah cut extrude, kemudian direction satunya itu kita pilih yang atas ini. Nah, otomatis selanjutnya kita enter. Oke. Kemudian untuk bolongan di tengah, lubang di tengah, langsung aja kita sketch, kita pilih circle, asal aja, kemudian smart dimension, di video adalah diameternya 50, 50 meter. Oke. Jika sudah seperti ini, langsung aja kita extrude cut. Kita pilih True All. Oke. Sudah tembus. Langsung oke. Nah, step pertama sudah selesai. Kemudian kita lanjut ke step yang kedua. Pertama sebelum itu kita masukkan material, edit material, kemudian cast, stainless steel, oke, apply, kemudian evaluate mass properties option. Sininya adalah 77 gram. Berarti use custom setting, intinya kita naikin ke 4. Oke. Sama 77 gram dan masanya segini sama. Oke. Kemudian kita lanjut ke step yang kedua, yaitu seperti ini. Pertama kita akan buat yang satu itu. Langsung aja kita sketch, kemudian kita bikin lingkaran. Situ ukurannya adalah R35. Oke. Kita smart dimension. Karena 35 tambah 35 jadi 70. Oke. Setelah itu kita extrude cut. Nah, ini kita blind, kedalamannya kita cek adalah 10. Oke. 10. Oke. Kita pintar. Oke. Berhubung ini ada di kedua belah sisi, kita akan lakukan hal yang sama. Sama, cara saya adalah kita mulai plane, kemudian kita akan buat garis bantu, misalnya seperti itu. Nah, jika sudah seperti ini, oke, langsung aja itu kita mirror apa yang akan di mirror, kita mirror, kita pilih yang tadi cut extrude. Oke, langsung seperti itu. Kemudian garis bantunya agar tidak menghalangi, kita pilih height. Oke. Oke. Setelah itu
Kita akan buat yang si samping ini di fillet. Fillet, pilih sini, yang ini, oke, sudah selesai. Sini dia ring radiusnya 15, kita ganti di sini 15, oke. Dan ya, seperti ini. Kemudian karena ada terpotong seperti ini, kita akan buat, kita pilih top lane, kita sketch, dan langsung saja kita pilih ini. Oh ya, salah, kita pilih yang satunya corner rectangle, kita tarik garis langsung seperti ini. Oke, smart dimension, sini dia 90 derajat. Oke, salah, harusnya dari sini ke sini ya 90. Kemudian langsung aja kita extrude cut, karena di tengah kita pilih all both. Oke, kayak gini ya langsung. Nah, untuk step 2 kurang lebihnya sudah selesai seperti ini, sama. Kemudian kita lanjut untuk step 3. Oke, step 3 seperti ini, penambahan ada di atas ini. Lanjut, kita pilih atas sini, convert entities. Salah ya, pertama kita pencet, terus tahan shift, sini juga. Kemudian kita offset entities, kita reverse. Untuk ininya adalah 3 sini, sama, maka langsung kita oke. Nah, seperti ini. Kemudian kita offset entities lagi, sama lagi untuk yang dalam kali ini, dan ini nggak usah di reverse, langsung aja oke. Kita pencet yang ini, pilih line untuk nyambungin garis, line lagi untuk nyambungin garis, oke. Langsung kita extrude boss cut, oke. Untuk ketinggiannya ada di 10. Sini kita pilih 10, sama, oke. Nah, sekarang sudah. Kemudian kita akan bikin untuk dalam di sini, dalamnya ini, kita langsung aja. Pertama kita sketch dulu terlebih dahulu. Kemudian kita pakai garis bantu, center line, tarik samping. Kemudian center point slot, kita pilih asal aja dulu, kita bangun, oke. Kemudian kita hitung smart dimension, sini 15, 15. Kemudian ini 50 di titik tengah ini,
dan kemudian radiusnya adalah 3. Oke, sudah seperti ini. Kita pilih yang circular pattern ya. Untuk ininya kita pilih sini, langsung aja. Nah, sudah seperti ini. Ini 4, oke. Karena kalau dia 3, ini arahnya bakal beda. 4 sini, ini 4. Tuh ya, sama persis. Oke, langsung. Nah, itu sudah seperti ini. Untuk biar fully defined, yang ini kita hapus dulu aja. Karena nggak dibutuhin ya. Kita klik, delete. Oke. Nah, untuk yang ini kita pencet. Terus kemudian fully defined. Dan oke. Nah, ini nggak apa-apa kayak gini. Karena nanti bakal buat di export aja. Ini ke belakang ini. Kita ganti buat blind. Nah, untuk kedalamannya sini ada 10 ya. Oke. 10 sama. Oke. Nah, sudah seperti ini. Kemudian di sini kita fillet dengan radius 5 gitu. Sini. Kemudian kita ganti 5. Oke. Nah, kurang lebihnya seperti ini teman-teman untuk tugas kali ini. Ini kita sudah buat ini. Oke, terima kasih atas waktu dan perhatiannya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.